100% safe eco organic. Ing apet nana. Sok ngolu ingem ablaye. Im ing amnam legape ngolu without delokke Active Plus, delokke nimbo anyi konyum ligiye, him angum sim mixture pala ab ligiye. Without soge 1 dakon ko, delokke Active Plus soge 1 dakon, delo dakon, 1 dakon bima nako. Cover si 30 ml, delokke hok 5 ml ko minus milo cover so bima nako Active Plus sim 1 dakon ko ye, delokke without sime 6 dakon ko ye, delokke inge ame milo asul anu pesang ku milo 5 dakon doko maiye. Delokke nimbo anyi ko alangka dopen ye, sebi compulsory nyumlik pelagi ye kim angum sime 15 liter water lo nyumlik pela ngolu spray ye. Neke imilo ngolu inge gairu pe siye, delokke nok ariganame kom ati takam aiye. Ngolu hupak sok organic, 100% organic sok ngolu page arigem apku pelagi do. Supak ngolu 100% Sevika organic without ing apkanana agerem ngolu ilenye takame kotoka, katoka kape kesape ngolu ipe lagi endem ngolu koye page ngolu without dem ngolu piligie, dem lala ngolu hupak kuliye, ipala dem ngolu ungkoye, kerape iya pala dukul ye, dukul to dukul rongem ako ngolu bonye ku kobareme, delo asare pas kai, hupage ngolu bon palangkul ako ngolu tonyel siye, ulta pulta ton pelagie. Dekepe aidung, hupage ngolu 1 dakon ko ngolu dalie. Hupage ing amnam takame nol katoka, kapegise ipelagin. One, two, three, four, five, six. Ing bottena lo 6 dakon piye delokke asul pe ame pesangkuna lo 5 pelup dokom aiye. Delok rongem ngolu Active Plus ngolu 25 ml kiligie. Si cover si 30 ml si cover selo bima na tel ko iligie. Extra ko iligie. Ya, ikai. Delok rongem ngolu nimbu tenga anyi ko galigie. Dem nyumlik toka. Im ngolu pura nimbu tenga sime ngolu nyum cap cap cala nyumlik ye. Ai delokke. Bem. Menam dem. Atel atel dem nyumlik tela. Dem kom ko bem. Bem aiye him pura ngolu nyum caplik pelagi ye. Delokke akon bem kom nyum upak gala nyumlik telangku. Dem kom duita ngolu nyumlik ye, duita alang kape lagi ye. Alang kama mula imai. Delokke ngolu alang kama mula anyang um bekom angum api bekom nyumlai alang kamul duita de alum alum ma. De aikai, delok rongem akon dem kom. Ngolu nimu tengem aipakpe alangem nyum caplik pelagi ye. Gairu penyum. De aikai, delok rongem ngolu cover pala hupak abie. Kape kisape ngolu arigem apelagi dem ngolu hupage takame mito. Dem hupak ngolu. Dem apa ilang ngolu hupak abie. Ngam dake pe ngolu age.